Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pengerusi masjid, tuan-tuan imam, muslimin muslimat, jamaah kajian duha, semoga semua kita yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang akan kita bahaskan pada pertemuan kita kali ini adalah tentang satu tajuk dalam kitab sahih. Nama tajuknya Al-Imanu Yazidu wa Yanqus. Al-Imanu Yazidu wa Yanqus bukan hadis Nabi, tapi dia ada satu tajuk dalam kitab sahih. Yazid bertambah, wa yanqusu berkurang. Bila iman bertambah, bila iman berkurang, inilah yang akan kita bahaskan insya-Allah. Yazidu bit ta'ati, dia bertambah dengan ketaatan, wa yanqusu bil ma'siyati, dan dia berkurang dengan kemaksiatan. Apa saja yang membuat dia boleh bertambah? Maka bila kita tengok dari beberapa ayat Al-Quran, dari beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia boleh bertambah dengan 5 perkara. Ini yang akan kita bahaskan insya-Allah. Sebelum kita masuk pada perkara-perkara yang boleh menambahkan iman ini, sebenarnya iman itu apa? Ada yang mengatakan iman itu setakat percaya saja. Percaya maknanya dia beriman. Tapi menurut kita, ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman itu mesti ada 3. Yang pertama, at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Belum ada amal lagi, hanya setakat percaya saja dalam hati. At-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Setelah percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Belum cukup, mesti ada yang ketiga. Al-amalu bil arkan, diamalkan dengan arkan. Arkan dengan badan, dengan tubuh. Tegak sembahyang, tahan makan minum puasa, keluarkan zakat fitrah, zakat mal, pergi umrah dan haji ke Baitullah, membaca Al-Quran dan berzikir. Bila ada 3 ini, barulah dia disebut dengan iman. Maka sesiapa saja yang setakat, misal ada orang tak Islam, bila dia tonton di television atau dia tonton di YouTube, rasa-rasa dalam hati dia percaya, macam-macam percaya dia pada Allah Subhanahu wa taala, pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dia malu nak melafazkan, maka dia belum lagi disebut Islam menurut Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Kita ni di Semenanjung Melayu, kita ini dalam 3 hal. Yang pertama, dalam masalah akidah mengikut pada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Dalam pada bidang fiqh kita mengikut pada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Dalam bidang akhlak, dalam bidang tasawuf, kita mengikut pada Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Nama kitabnya Ihya Ulumuddin. Jadi kita tak keluar daripada 3. Bila ditanya orang, siapa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Semua mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dalam bidang akidah dia ikut Imam Asy'ari, dalam bidang fiqh dia ikut Imam Syafi'i, dalam bidang akhlak dia mengikut Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Itulah yang disebut dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam bidang akidah biasa kaji wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun hayat, sama', basar, kalam.
yang dibaca dalam kitab-kitab di pondok-pondok, lalu kemudian dikaji di masjid-masjid. Jadi menurut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, menurut akidah Asy'ariyah, bahwa seseorang itu baru dikatakan dia beriman kalau ada tiga ini. Kalau tak ada tiga ini, tak dikatakan dia beriman. Ada setengah aliran kelompok mengatakan kalau hanya setakat percaya dalam hati pun cukup, dia sudah dianggap beriman. Ini berbahaya. Berapa banyak orang yang percaya kepada Allah tapi dia tidak lafazkan di mulut dia. Nanti bila dia dianggap beriman, bila dia mati, maknanya kita semua berdosa lah, sebab kita tidak laksanakan fardu kifayah. Itulah gunanya bila dia bercakap dengan kita, dengan kekawan kita, dia kata, saya ni percaya pada Allah, saya percaya pada Rasulullah. Kamu mesti isytiharkan di masjid selepas sembahyang Jumat. Gunanya untuk apa? Supaya kalau dia mati, meninggal, jenazahnya kita mandikan, kita kafankan, kita sembayangkan, kita kuburkan di pekuburan kaum muslimin. Kalau tidak, nanti ini akan menjadi fitnah. Kalaulah hanya setakat percaya dalam hati boleh dikata beriman, berapa banyak orang-orang putih yang sebenarnya mereka percaya, tapi untuk melafazkannya mereka takut dituduh sebagai terorisme, mereka takut dituduh sebagai orang-orang pengganas, sebab image Islam itu tak elok di tempat mereka. Akhirnya mereka diam saja, maka mereka belum lagi disebut sebagai Islam, sebagai Muslim, sebagai mukmin. Lalu kemudian yang percaya, yang dipercaya itu apa? Yang dipercaya itu ada 6. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Inilah pertanyaan soalan daripada malaikat Jibril alaihissalam ketika dia bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi tahu kepada saya apa iman itu. Nabi menjawab, antu'mina billah, kau percaya kepada Allah, wa malaikatihi, percaya kepada malaikat, wa kutubihi, percaya kepada kitab, wa rusulihi, percaya kepada rasul, wal yaumil akhiri, percaya kepada hari akhirat, bahwa dunia ini akan selesai, akan kiamat, wa bil qadari khairihi wa syarrihi, engkau percaya bahwa takdir baik, takdir buruk itu semua datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas kita percaya, kita beriman, rupa-rupanya iman ini boleh dia bertambah, boleh dia turun berkurang. Pagi tadi sembahyang, iman bertambah. Selepas itu kita ambil air sembahyang, iman bertambah. Kita masuk ke masjid, kita mengaji, iman bertambah. Berzikir, baca Quran bersama orang-orang baik, iman bertambah. Tapi bila kita keluar daripada masjid bersama dengan orang-orang yang kurang baik, orang fasik, orang tak elok, lalu kemudian dalam aktiviti yang menjauhkan kita daripada Allah SWT, iman pun berkurang. Inilah makna al-imanu yazid, iman bertambah, wa yanqusu, dan iman berkurang. Kita akan bahaskan apa saja yang membuat iman ini boleh bertambah, supaya kita tetap jaga dia, supaya kita tetap pelihara dia. Sebab bila kita selesai baca tahlil, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Selepas la ilaha illallah, akhirlah sekali selalu kita sebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu juga kita nanti akan mati menghadap Allah. Sebab yang dibawa serta ketika kita menghadap Allah adalah iman. Iman inilah bekal kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita boleh buka dalam surah Al-Kahfi, last sekali, ayat 110. Faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa yang berharap berjumpa dengan Allah Ta'ala, falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh, wala yusyrik biibadati rabbih ahada, tidak mempersekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab ketika dia persekutukan Allah, rosak imannya. Bila rosak imannya, maka dia tiada boleh kembali membawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala.
Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad SAW? La in asyrakta, kalau engkau syirik, na'udzubillah, kalau engkau syirik, la yahbatanna amaluka, maka segala amal engkau akan gugur, tiada bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa may yabtaghi ghairal Islam, sesiapa saja yang mencari selain daripada Islam, falan yuqbala minhu, dia tidak diterima Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Kenapa dia dikata rugi? Amalnya tiada dikira, ibadahnya tiada dibawa, sedekahnya rusak, semuanya terbang, hilang, melayang, maka hidup hampa sia-sia. Maka selalu yang kita minta adalah Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman, wa amitsna bil iman, matikan kami dengan iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, keluarkan kami dari dunia ini membawa iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman, ketika kami masuk ke dalam surga membawa iman. Yang pertama yang boleh membuat iman ini terjaga, terpelihara, bertumbuh, berkembang dan bertambah adalah dengan cara menuntut ilmu, mengaji. Maka usahakan kalau kita ada surau, kita ada masjid, selepas sembahyang subuh, walaupun satu ayat, ayat-ayat pendek saja, tak usah ayat panjang. Selepas sembahyang, zikir, baca doa, muslimin muslimat duduk sekejap, mungkin agak 5 minit, kita duduk bacakan satu ayat. Qul huwallahu ahad, qul, katakanlah, huwallahu, Allah, ahad, esa, tunggal, tak berbilang, satu-satunya saja, tiada yang lain. Kita jelaskan sikit, selepas itu kita pun bersurai. Maka ini menambah, menjaga iman. Atau ada hadis, saya dekat rumah ada surau, itu biasa hari Rabu subuh kita buka program membaca kitab Riyadhus Shalihin. Saya menganjurkan supaya membaca kitab. Kalau kitab hadis yang paling kecil namanya kitab Arba'in 40 hadis Imam Nawawi, atau agak besar sedikit kitab Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin besar sikit. Atau kitab yang khas isinya doa-doa saja, Al-Adhkar. Nanti bila dah lama mengaji, mulalah buka kitab yang besar, yaitu Sahih Al-Bukhari. Sahih Al-Bukhari kitab yang paling masyhur, kitab utama di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan satu hari tak ada mengaji. Tadi kami selepas sembahyang subuh duduk sekejap, tak lama, 15 minit duduk kita membaca beberapa ayat Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hati ini macam tanaman. Tanaman bila dia tiada disiram dengan air, dia akan kering dan mati. Maka air yang menyiramnya itu adalah mengaji, membaca Quran, hadis-hadis Nabi atau fiqh. Jadi bila ada orang, saya suka pada kajian tafsir Ustaz, bila nak mengaji tafsir, elok tafsir Jalalain, ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Kitab tafsir ni tipis saja, berbahasa Arab, elok juga. Ada tafsir Marbawi dalam bahasa Melayu, boleh. Atau tafsir Buya Hamka, dia mendapatkan profesor daripada UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Ini pun elok tafsir ini. Dia tulis semasa dia kena fitnah di dalam penjara. Di dalam itu dia diuji Allah SWT dan dia berhasil menuliskan satu kitab tafsir. Tafsir yang bersih daripada Israiliyat, riwayat-riwayat yang batil, riwayat-riwayat yang tidak elok. Itulah dia tafsir masyhur, tafsir Ibni Katsir. Nama imam yang menulisnya Imam Abul Fida Ismail Ibni Katsir. Tengok jamaah ni, kira-kira mereka suka pada tafsir atau kaji fiqh atau hadis atau akidah sifat 20 atau mengkaji tasawuf. Kitab tasawuf yang paling elok sekali adalah kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali, mengkaji tentang masalah hati, bagaimana membersihkan hati dari hasad,
dengki, dendam kesumat, busuk hati, merasa diri sum'ah, menunjukkan amal, riya. Ini elok semuanya. Jadi kalau bolehlah hari-hari itu dibagi. Hari Isnin tafsir, hari Selasa hadis, hari Khamis fiqh, hari Jumat akidah, hari Sabtu pula akhlak tasawuf, hari Ahad barulah dibuat kajian yang besar bersama tuan-tuan guru. Ini amat sangat baik. Supaya apa? Supaya iman tidak kering. Lalu kemudian semua kajian itu direkodkan. Semuanya ada channel. Jadi kalau masjid itu dia buat channel YouTube, sesiapa saja yang tak boleh ikut, dia boleh tonton streaming daripada rumah, atau bila dah di-upload dia boleh tonton ulang. Supaya apa? Supaya iman tak mati. Saya tak sempat Ustaz Abdul Somad sebab saya nak pergi office. Lepas sembahyang pergi. Okey. Tapi jangan sampai waktu kosong hampa tanpa mengaji. Dari rumah ke office berapa lama? Dari rumah ke office 15 minit, 10 minit kita dengarkan tazkirah. Kita hidupkan YouTube, kita dengar. Kita dengar baik-baik. Oh, kita boleh dengar. Bila kita bawa motosikal pun kita boleh juga dengar melalui earphone. Kita dengar apa yang dia sampaikan, apa pelajaran yang boleh kita ambil. Nanti kita sampai ada waktu luang, kita teruskan lagi 10 minit, 20 menit. Terasa hati kita itu hidup. Terasa jiwa kita itu balik bersemangat. Karena kalau tidak dia akan hampa, dia akan kosong, dia akan hilang. Na'udzubillah. Saya pun sampai sekarang saya masih mendengarkan tazkirah. Saya cari di YouTube tazkirah yang saya dengar Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, Syekh Ali Jum'ah, Syekh Atiyah Saqar, Syekh Muhammad Ramadan Said Al-Buti. Selalu saya dengarkan bagaimana mereka menjelaskan. Di antara semua saya suka fiqh. Fiqh ini bertanya tentang apa hukum ini, apa hujahnya, apa dalilnya. Tasawuf saya suka juga. Tasawuf macam mana kita nak tazkiyatun nafs, mensucikan hati-hati kita. Tariqah saya suka juga, yang mu'tabarah, bagaimana cara berzikir, membersihkan hati. Tafsir suka juga, bagaimana kita boleh faham ayat ini. Tak usah ayat-ayat yang di tengah, ayat-ayat yang biasa kita bawa sembahyang, Al-Ikhlas, makna Al-Fatihah, lalu kemudian ayat-ayat yang biasa kita bawakan dalam tahajud kita. Apa sebenarnya makna daripada ayat kursi yang kita baca? Jadi yang pertama yang menghidupkan iman kita, membuat dia bertambah, bertumbuh adalah mengaji. Jangan sampai tak mengaji. Bila kita tak mengaji, maka na'udzubillah, iman boleh mati, dan mati dalam keadaan tak beriman. Iman boleh mati dan mati dalam keadaan tak beriman. Begitulah Allah SWT memberikan kita pengajaran. Maka kata Nabi Muhammad SAW, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Kalau ada orang yang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, dia bacakan ayat-ayat Allah, sama macam yang kita lakukan pada waktu mulia, waktu duha ini. Duduk di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Sebenarnya yang saya bacakan ini ayat-ayat Al-Quran. Wa yatadarasunahu fima bainahum. Lalu kemudian kita kaji isinya, apa maknanya, apa mafhumnya. Selepas itu nazalat alaihimur rahmah. Yang kita buat 3 je. Yang kita buat bukan banyak, 3. Pertama berkumpul beramai-ramai. Setelah itu membaca ayat-ayat Allah. Setelah itu kita fahami maknanya. Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, mereka disebut-sebut oleh para malaikat. Apa kata malaikat? Mereka disebut-sebut Allah Ta'ala kepada para malaikat. Dulu waktu Allah menciptakan manusia, malaikat ni tiada bersetuju. Apa kata malaikat? Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa engkau ciptakan mereka ya Allah? Mereka hanya akan menumpahkan darah, mereka hanya akan berperang. Mereka berperang di Rusia,
mereka berperang di Palestina, mereka berperang di mana-mana negeri mereka berperang. Tapi kemudian apa kata Allah Subhanahu wa taala? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu apa yang kamu tak tahu. Memang ada manusia yang merosak saja, membunuh saja, tapi ada manusia yang memakmurkan alam semesta, yang membangun, yang membina, maka mereka berbuat baik kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengaji jangan berhenti, jangan putus kaji. Adapun anak-anak kita yang belia, mereka belajar di pondok, belajar di sekolah, belajar di college, di university, memanglah mereka belajar sesuai dengan ilmu mereka. Tapi kita dalam Islam tiada masa berhenti belajar. BA, lepas BA master, lepas master PhD, ini sebenarnya bukan sistem Islam. Sebab dalam Islam ni tak ada had, tak ada batas, unlimited. Jadi bila belajar kita minal mahdi ilal lahdi, dari buayan, dari ayunan hingga ke liang lahat, sampai orang selepas mati pun masih belajar lagi. Makanya selepas orang meninggal dunia, bila dia dikubur, dibacakan talqin. Idza ja'akal malakani, bila datang dua malaikat bertanya kepada engkau, man rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, man ikhwanuka, katakan Tuhan saya Allah, Nabi saya Muhammad SAW, kitab saya Al-Quran. Apa talqin ini? Talqin ini hadisnya hadis hasan. Sesiapa saja di tempat saya masih ada lagi amal talqin. Saya pun kalau ada keluarga jamaah meninggal dunia, saya yang membacakan talqin. Mak saya meninggal, saya yang bacakan talqin. Lalu setengah orang bertanya, apa dibacakan talqin orang sudah meninggal dunia? Membacakan talqin sunnah. Sebab talqin ini diriwayatkan hadisnya oleh Abu Umamah Al-Bahili. Kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadisnya hadis hasan, bukan hadis dhaif, bukan pula hadis palsu. Jadi bila kita bacakan talqin, kita sedang melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebenarnya dalam talqin itu dua. Untuk yang meninggal dunia, sebenarnya mana talqin kita bacakan dia doa. Tapi untuk orang yang hidup, anaknya, menantunya, cucunya, sahabat, jiran, tetangga yang ramai, hati mereka sedang terbuka menerima hidayah. Maka sebenarnya di situ kita sedang menyampaikan nasihat. Nanti bila engkau mati, masuk ke alam lahat, masuk ke alam kubur, dan engkau ditanya Tuhan engkau siapa, katakan Allah. Maknanya ketika masih hidup ini mengajilah. Mengaji tak ada batas tempat. Ada orang mengaji di masjid, ada mengaji di surau. Tapi dalam Islam, man salaka tariqan, siapa yang melalui suatu jalan. Jalan tempat lalu lalang, bukan tempat mengaji. Tapi dalam Islam jalan pun boleh menjadi tempat mengaji. Man salaka tariqan, siapa yang melalui suatu jalan, yaltamisu fihi ilman, di jalan itu dia mendapatkan ilmu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, dimudahkan Allah bagi dia jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah kaki, hayunan tangan, bisikan telinga, kedipan mata, lintasan hati dan fikiran, semuanya bernilai ibadah. Apalagi kita berada di masjid, insya Allah selama kita di masjid ini kita mendapatkan pahala i'tikaf, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi mengaji ini yang paling wajib sekali. Mengaji ini tiga: mengaji akidah, mengaji fiqh, mengaji akhlak. Nanti bila ada ustaz yang membuka kaji, malam ini kita akan mengkaji tentang masalah apa saja yang membuat hati kita menjadi keras. Oh, berarti dia kaji tentang masalah akhlak. Malam ini yang akan kita kaji, bila seorang suami mengatakan talak, apakah talak satu jatuh satu atau talak tiga jatuh tiga? Oh, dia sedang mengkaji masalah fiqh. Malam ini yang akan kita bahaskan, berapa kilometer orang baru boleh mengqasar sembahyang. Oh, dia sedang mengkaji masalah fiqh. Malam ini yang kita kaji adalah apakah Allah itu ada tempat atau tiada tempat. Ini dia tentang masalah akidah. Jadi anak-anak kita, jamaah kita, maka jangan sampai keluar, jangan sampai tidak mengkaji tentang masalah ini, masalah akidah,
masalah fiqh, hukum halal, haram, makruh, sunat, mubah, dan masalah akhlak. Ada orang yang mengkaji masalah fiqh saja. Orang kalau mengkaji masalah fiqh saja, hatinya keras, halal haram, halal haram. Tapi kalau dia mengkaji tentang masalah akhlak, macam mana malu kepada Allah, macam mana ridha, macam mana tawakal, macam mana muhasabah, macam mana muraqabah, macam mana merasa diri dekat dengan Allah. Tapi kalau orang hanya mengkaji akhlak saja, dia juga boleh melanggar. Sebab Islam ini bukan setakat akhlak saja. Islam ini juga ada aturan-aturan, ada rukun, ada syarat, ada wajib, ada sunat, ada halal, ada haram, ada makruh, ada yang membatalkan. Jadi semuanya saling melengkapi. Yang akhlak ini dilengkapi oleh akidah, yang akidah dilengkapi oleh fiqh. Maka kalau tiga-tiganya baik, insya Allah manusia menjadi baik. Ada orang yang mengatakan mengaji ini tak merubah dunia. Kenapalah kita mesti mengaji? Mengaji ini tidak merubah dunia. Kitab, buku tidak merubah dunia. Bila kita ada punya buku, kitab 3 lemari, dia tidak akan merubah dunia. Kitab dibaca oleh manusia, manusia memahami kitab, dialah yang akan merubah dunia. Kotor, banyak sampah, tak elok, rasuah, riba, zina, siapa yang akan merubah itu? Kitab tak boleh merubah apa-apa. Tapi orang yang membaca, yang dia belajar, selepas itu dia faham, selepas itu dia beramal, manusia lah yang akan merubah. Jadi semua perubahannya itu adalah dari mengaji, mengaji, mengaji. Nah, ini adalah cara kita menjaga iman yang dititipkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, kalau ilmu yang sudah kita ambil tadi tiada diamalkan, dia berubah dari rahmat menjadi laknat. Sembayang. Ada orang Belanda namanya Arend Jan Wensing, 40 tahun belajar hadis, tapi dia tak Islam. Dia kumpulkan beberapa orang-orang yang mengkaji Islam, Islamic Studies. Selepas itu mereka mengumpulkan hadis-hadis Nabi dalam 9 kitab: Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibni Majah, Muwatta Malik, Sunan Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal. 9 kitab selama 40 tahun. Akhirnya mereka membuat satu ensiklopedia hadis, namanya Al-Mu'jam Al-Mufahharas li Alfazil Hadis, kamus, dictionary untuk mencari hadis. Misalkan kita ada hafaz satu hadis, tapi kita tak tahu hadis ni di dalam kitab mana di antara 9 kitab. Kita tinggal buka mu'jam yang dia tulis tadi, kita buka, kita boleh tahu di mana hadis ini. Jadi kalau ditanya mana lebih banyak mereka membuka kitab hadis dengan Ustaz Abdul Somad, lebih banyak mereka lagi. Sebab mereka mengkaji hadis ni 40 tahun. Mereka menengok, membuka, mencari, menulis, sampai akhirnya jadilah itu kitab yang besar. Tapi mereka tak ada amal. Mereka hanya setakat sebagai ilmu saja. Mereka ini disebut sebagai orientalis. Oriental artinya timur. Orientalis orang-orang putih, orang-orang barat yang mengkaji tentang timur, mengkaji tentang Islam. Mereka ini ada yang masuk Islam, dapat hidayah. Ada yang pura-pura masuk Islam. Dia pergi ke Makkah, pura-pura masuk Islam. Nama dia Abdul Ghafur. Selepas itu dia pergi ke Aceh. Sampai di Aceh dia timbulkan fitnah, mengadu domba, membuat teruk masalah di tengah masyarakat. Jadi kalau ada orang Islam yang mengkaji tentang Islam di university, membahas tentang Islam, faham tentang sejarah Islam, tentang fiqh Islam, tentang akidah Islam, tapi tidak beramal, maka sesungguhnya mereka ini sama dengan orientalis, sama dengan orang yang mengkaji-kaji Islam, tapi sebenarnya mereka tak ada percaya dengan Islam. Mereka ini hanya setakat mengkaji, tahu, dan kebanyakannya mencari kelemahan-kelemahan Islam,
selepas itu meragukan ajaran Islam, maka orang-orang ini dilaknat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjaga anak cucu kita jangan sampai menjadi makhluk seperti ini insyaallah. Makanya dalam doa itu diajarkan, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Jauhkan kami dari ilmu yang tak ada guna. Ilmu, banyak ilmu tapi tak ada guna. Apa kata Allah Ta'ala? Kabura maqtan indallah. Murka Allah yang paling besar, antaqulu ma la taf'alun. Berilmu tapi tiada beramal. Kita ni nanti di akhirat akan ditanya, dituntut, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tazulu qadama 'abdin. Kaki manusia ni akan tegak berdiri pada hari kiamat. Hatta yus'al, sampai dia disoal tentang 4 perkara. Yang pertama an umrihi, umur, kemana saja umur habis. Yang kedua an ilmihi fi ma'amil, ilmu sudahkah diamalkan atau belum. Sayyidatuna Aisyah datang jumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia tanya, "Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok?" Kata Nabi, "Adwamuha wa in qalla." Amal kecil sikit tapi terus tak putus. Sembahyang tahajud, mungkin belum sanggup 6 rakaat, dia buat berapa yang sanggup, berapa yang mampu saja. Zikir tak banyak tapi terus, genteng tak putus. Jangan amal banyak selepas itu berhenti, tidak. Adwamuha wa in qalla, kecil sikit tapi berterusan. Tapi yang wajib tak boleh kita tawan. Ini makna yang kecil terus, maknanya amalan-amalan sunat, yang sunat-sunat. Adapun yang wajib, maka kita tetap amalkan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Jumat. Jadi jangan sampai ada istri perempuan mengatakan kepada ustaz, alhamdulillah suami saya amal dia tak banyak, sikit tapi dia istiqamah. Alhamdulillah suami dah sembahyang. Sembahyang apa? Sembahyang Jumat. Mana boleh. Subuh, zuhur, asar, maghrib, fardu. Yang fardu ni tak ada tawar menawar. Man tarakal jumu'ata salasa marratin. Siapa yang meninggalkan sembahyang Jumat 3 kali, 3 kali berturut-turut, tahunan, kerana dia mengecilkan, apalah sembahyang Jumat ini, kecil aja sembahyang Jumat ini, Allahu ala qalbi, Allah mengunci hatinya, dilaknat. Jadi sebab laknat Allah itu turun adalah tidak mengamalkan ilmu. Maka ilmu-ilmu yang kita dah dapat ini kita amalkan. Apalagi saya yang menyampaikan, maka saya mewajibkan beberapa hal yang sebenarnya sunat, tapi saya wajibkan diri saya, sebab kalau tidak nanti saya dilaknat Allah Subhanahu wa taala. Hanya pandai bercakap saja tapi tidak mengamalkan ilmu, hanya menyuruh orang saja tapi kita tidak melaksanakannya. Ini kita boleh mewajibkan beberapa amal untuk diri kita, membagi motivasi, memberikan pengajaran. Amal inilah yang menghidupkan. Pokok kayu, kalau dia disiram, dia akan berdaun, berputih, berbuah. Kalau dia tidak berbuah, daunnya hanya membuat sampah saja. Lama-lama dia pun akan dipotong orang, dijadikan sebagai kayu bakar. Karena itulah guna dia. Tapi kalau dia berbuah, dia akan dibiarkan lama. Begitu juga dengan orang yang banyak ilmu tapi tak beramal, tak ada buah, tak menghasilkan apa-apa. Ini kita ingin supaya amal-amal kita ini kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang-sembahyang sunat. Man shalla itsnatai asyarata rakaah. Siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam. Dari mulai subuh tadi sampai siang, petang, malam, dia sembahyang 12 rakaat sunat, bukan wajib. Banallah mithlahu baitan fil jannah. Allah benakan untuk dia satu tempat di surga. Hadisnya ada dalam Sunan Tirmizi. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Yang 4 rakaat sebelum zuhur itu tetap juga 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Sebab sembahyang sunat siang ataupun malam tetap 2 rakaat 1 salam. Salatul laili wan nahari masna masna. Sembahyang sunat malam dan siang 2 rakaat 2 rakaat. Ini kalau kita jaga,
insyaallah iman kita tak akan mati, sesuai dengan janji Allah dan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala kalau dia berjanji, sama macam yang kita bacakan selepas doa selepas azan, di akhir last kali selepas azan kita katakan innaka la tukhliful mi'ad, engkau tidak ingkar janji ya Allah. Jadi kalau kita amalkan ini, insyaallah Allah akan jaga iman kita. Apalagi fitnah akhir zaman ini luar biasa. Kalau zaman dulu ada orang duduk di rumah, dia kunci pintu rumah, insyaallah tak ada mengganggu dia. Zaman dulu 100 tahun lepas, zaman datuk nenek kita dulu. Tapi zaman sekarang ada orang duduk kat rumah, dia kunci tingkap semua, tetap juga dia tidak boleh tenang. Siapa yang mengganggu dia? Instagram, Facebook, komen-komen, cakap orang, berita itu sana sini. Inilah yang merosakkan pikiran orang sampai lupa beramal. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan aibnya, kurangnya, dosanya, cacatnya, sehingga dia tidak sempat memikirkan aib orang lain. Sekarang ini orang sibuk memikirkan aib orang lain, sehingga dia sendiri pun lupa kepada aib dan cacat diri dia, bahwa kita ini banyak kekurangan, banyak silap, banyak salah. Bekal yang akan kita bawa adalah bekal amal soleh. Makanya selepas iman, selalunya selepas iman, wal asri, masa pagi, masa siang, masa petang, masa malam, wal asri, waktu. Orang putih mengatakan time is money. Waktu, masa adalah duit, sebab Tuhan mereka duit. Tapi kita mengatakan bukan wal asri, demi masa, sebab masa itu nanti akan diminta tanggungjawab di hadapan Allah. Aku bagi engkau masa 63 tahun. 63 tahun ni kemana kamu habiskan? 10 tahun masa kanak-kanak, berapa baki? 53 tahun. 53 tahun ini dibagi lagi. Rupa-rupanya manusia ni masa dia 24 jam, pagi, siang, petang, malam, 12 jam siang, 12 jam malam. 24 jam malam itu dibagi 3, 8 jam tidur. Nabi pun tidur juga, sahabat Nabi pun tidur, tapi tidur dia sikit, bukan macam kita, sikit-sikit tidur. Nah, mengaji pun tidur juga. Apa maknanya? Rupa-rupanya kalau kita ada umur 50 tahun, 63, buang 10 masa kecil budak-budak, tinggal 53. Yang 50 ini pun dibagi lagi 3. 50 dibagi lagi 3, hanya setakat 13 tahun. Yang 13 tahun ini pun juga masih lagi dibagi lagi. Habis waktu kita untuk television, untuk internet, untuk Facebook, untuk yang lain. Lalu apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Maka inilah renungan kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung kira diri kamu sebelum Allah taala yang menghitung. Wazinuha, timbang-timbang amal kamu sebelum Allah taala yang menimbang. Sebab bila tiba masanya semuanya hilang. Yang sekarang ni tak nampak menjadi nampak, yang sekarang nampak jadi tak nampak. Sekarang apa yang nampak? Suami, istri, anak, rumah, kereta, kerja, duit. Nampak. Apa yang tak nampak? Malaikat maut, alam barzah, alam kubur, azab, tak nampak. Tapi bila nyawa keluar dari badan, roh tercabut dari jasad, yang nampak ni jadi tak nampak, yang tak nampak jadi nampak. Tiba masanya yang boleh menolong menjadi tak boleh menolong. Sekarang kalau saya susah, semua boleh tolong. Tapi bila masa nanti semuanya tinggal, yang menolong adalah illalladzina amanu wa amilus solihati. Yang menolong hanya amal-amal soleh sahaja. 5. Yang pertama ilmu, mengaji. Yang kedua amal. Yang ketiga alaikum bil jamaah. Inilah pentingnya kita berjamaah, jangan bersendirian. Di zaman fitnah kata Nabi, alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, jangan bersendirian. Man syadza syadza finnar, siapa yang sendiri
sendiri dia akan masuk ke dalam neraka. Sembayang berjamaah, berzikir berjamaah, baca Quran berjamaah, ada kenduri tahlil berjamaah, ada takziah berjamaah. Kalau kita tengok ajaran Islam, semua amal itu kebanyakan dilaksanakan berjamaah. Lahir anak, jamaah, akikah, berjumpa, silaturahim, doakan anak dia, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzikta birrahu wa balagha asyuddahu. Selepas itu anak menikah, berjamaah lagi, kita datang kenduri, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ada orang meninggal, kita disuruh datang. Siapa yang datang hingga sembahyang jenazah dapat 1 qirat. Siapa yang datang hingga sampai dikebumikan di kubur dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, wa mal qiratan? Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Kata Nabi, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Bukit Uhud 7 kilometer. Maknanya seperti 2 bukit Uhud yang besar. Itulah pahala dia kalau dia sampai solat jenazah, sampai ke tempat, ke bumi, di liang lahat, sampai menengok. Jadi sebenarnya kalau kita tengok, Islam ini bukanlah amal bersendirian. Islam adalah amal yang berjamaah. Nabi Muhammad SAW, dia tetap berjamaah. Ada Abu Bakar Siddiq, orang tua, ada Umar bin Khattab, pemuda, ada Utsman bin Affan, orang kaya, ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, orang yang smart, yang cerdas, ada Ubay bin Ka'ab yang hafaz Al-Quran, ada Zaid bin Sabit, translator, dia boleh cakap Yahudi, ada Asma binti Abi Bakar yang membawakan makanan. Jadi ada orang-orang, ada Abu Hurairah yang menghafaz lebih 5.000 hadis cakap perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini maknanya berjamaah. Nabi Isa alaihissalam, yubri'ul akmaha, dia boleh mengobati orang yang lumpuh, wal abrasa, orang yang kena penyakit kulit, wa yuhyil mauta, menghidupkan orang hidup, menghidupkan orang mati pun boleh, biiznillah, dengan izin Allah. Tapi dia tidak bersendirian, dia tetap berjamaah, bersama-sama dengan orang ramai. Apa kata Nabi Isa? Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ingatlah ketika Nabi Isa berkata kepada hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang boleh menolong saya menegakkan agama Allah? Qalal hawariyun, hawariyun berkata, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong. Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa dia punya tongkat, dia pukulkan ke tanah, famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Dia pukulkan ke Laut Merah, kataudil azim, mereka boleh menyeberang hingga ke Palestin. Tapi apa yang terjadi ketika itu? Nabi Musa tiada bersendirian. Nabi Musa tetap bersama. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, berikanlah aku seorang penolong min ahli, dari ahli keluarga saya, Harun akhi, Harun alaihissalam. Maka ketika Nabi Musa naik ke atas bukit Tursina, Nabi Harun di bawah. Nabi Harun menghadapi Bani Israel yang begitulah perjalanan hidup mereka. Jadi kalau ada orang yang mengatakan saya hidup sendiri, yang sendiri itu Dajjal. Saya sendiri, sendiri itu iblis, pun tetap juga ditolong oleh syaitan. Na'udzubillah. Jadi kita tiada sendiri. Orang yang mengaku boleh sendiri, berarti dia telah syirik, berarti dia mengaku dirinya sama dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah kenapa ana rabbukumul a'la, kata Fir'aun. Fir'aun kerana dia merasa dia boleh kuasa, dia boleh buat sesuatu, dia boleh apapun dia nak buat, dia boleh buat. Lalu dia katakan saya bersendiri, ana, saya. Begitu juga dengan Namrus. Namrus berkuasa 400 tahun. Selepas itu apa kata Namrus? A ilahun ghairi, adakah Tuhan selain aku? Adakah Tuhan selain saya? Rupanya orang yang tidak memandang orang lain, yang tidak mahu bersilaturahim, dia akan lama-lama merasa diri dia berkuasa, lama-lama dia merasa sepadan dengan Tuhan. Na'udzubillah.
Maka kita selalu berjamaah, bersama, berkawan, berkenalan. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Almar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan sesiapa saja yang dia sayangi, yang dia cintai. Ketika ada kawan yang dapat nikmat, kita doakan. Ketika ada kawan yang silap, yang salah, kita tunjuk, kita ajar. Ini salah, ini betul, ini tak baik. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang lain buat baik. Wa la tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. La yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Kalau kamu tidak melakukan itu, dikhawatirkan Allah akan turunkan hukuman. Ketika hukuman datang, gempa bumi, tsunami, semua datang. Ketika itu apa yang terjadi? Summa tad'unahu, kamu pun berdoa kepada Allah, Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina. Fala yustajabu lakum, doa kamu tidak dikabulkan Allah. Mengapa tidak dikabulkan Allah? Kerana tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar berjamaah, bersama-sama. Apa kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran? Wa'tasimu, bersama-sama. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, jangan berpecah belah, jangan berkelahi. La tanaza'u, jangan berkelahi. Fatabshalu, nanti kamu akan gagal. Wa tadhhaba rihukum, kamu kehilangan semangat. Orang kalau sudah berkelahi, hatinya hancur, dia kehilangan semangat. Tak ada lagi persatuan. Ada orang-orang yang merasa dengan ibadahnya sendiri dia sudah dekat dengan Allah. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bacakan hadis qudsi, man qata'ani qata'ahu Allah. Siapa yang memutus silaturahim, maka Allah sudah memutuskan hubungan dengan dia. Siapa saja yang tidak ingin bersama dengan ahli keluarga, dengan kawan, dengan sahabat, dengan jiran, maka dia sudah memutuskan hubungan. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kalau kamu ingin menengok siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyukrim dhaifahu. Tengoklah macam mana dia memuliakan tamu, macam mana dia dengan jirannya, macam mana dia dengan saudaranya, macam mana dengan jamaahnya. Yang pertama mengaji, yang kedua amalkan, yang ketiga jaga jamaah. Yang keempat yang membuat iman ini akan tetap hidup dan dia tetap bertambah dan dia tetap tumbuh adalah kalau kita menolong agama Allah. Intan surullah, kalau kamu tolong agama Allah, yansurkum, menolong agama Allah dengan apa? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Maukah kamu aku ajak melakukan niaga yang boleh menyelamatkan kamu dari azab Allah? Tu'minuna billah, beriman kepada Allah, wa tujahiduna fi sabilillah, berjihad menolong agama Allah, bi amwalikum, dengan harta, wa anfusikum, dengan diri, dengan nyawa. Tapi antara nyawa dengan harta, dulu harta baru nyawa. Maka ada orang yang tak ikut perang tapi dia dapat pahala jihad. Utsman bin Affan tak ikut perang Badar sebab istrinya sakit, tapi dia dapat pahala jihad. Sebab apa? Sebab dia tolong beli kuda, beli tombak, beli pedang, beli panah untuk menolong jihad. Yang pertama mengaji, yang kedua amalkan, yang ketiga berjamaah, yang keempat tolong agama Allah. Last kali yang kelima, jangan lupa doa silahul mu'min, doa senjata orang beriman. Maka di antara doa yang kita mintakan kepada Allah, biasanya kita orang Melayu di mana-mana kalau ada program doa selamat. Doa selamat itu kalau kita bertengok 10. Doa selamat itu isinya 10. Tapi doa selamat yang pertama itu kalau kita tengok, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, agama, iman dulu. Setelah agama, wa afiatan fil jasad, badan sehat, wa ziyadatan fil ilmi, ilmu bertambah, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla al maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. 10. Suami, istri, anak, ajarkan doa selamat yang 10 ini supaya nanti kalau ada kenduri, balik umrah atau ada orang meninggal, dia bacakan. Tapi di antara 10 ini, yang pertama yang kita mintakan adalah salamatan fid din,
Maka mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala, jaga iman kami, jaga iman anak kami, jaga iman jamaah kami, jaga matikan kami. Selalu doa kita di mana-mana, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Supaya apa? Supaya kalimah terakhir manakala kita mati, kalimah yang keluar dari mulut kita adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah taala minal aminin. Selawat, jangan lupa perbanyak selawat, karena selawat itu juga menolong kita istiqamah. Karena dengan selawat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memintakan kepada Allah untuk menyampaikan salam kepada kita dan menyampaikan 3: man shalla alayya salatan, selawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, 10 kebaikan, wa huttat anhu asyara sayyiat, 10 dosa diampunkan, wa rufi'at lahu asyara darajat, 10 darjah tingkatan kemuliaan diangkat. Maka berselawat banyak-banyak itu juga menjaga iman kita. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Itulah yang saya sampaikan. Kita balik ke rumah, sampaikan kepada anak, istri, kawan, jiran, sahabat semua. Apa yang disampaikan Ustaz Abdul Somad tadi ada 5. Apa yang 5 tu? Saya pun tak ingat. Mengaji, beramal, berjamaah, tolong agama Allah dengan jihad, harta, nyawa, dan last kali ditutup dengan doa. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kajian duha ini. Yang baik-baik dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Banyak kata-kata saya, cakap saya, selama saya menyampaikan tausiah ni, suara saya jelas, bahasa yang saya sampaikan boleh faham? Alhamdulillah. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.